station. Der Infektionsherd. Hey, over here. Karen. We could use a hand. We should get moving. Ja, Baby, quatsch nix. Let's roll. Looks like Wir schreiten zur Tat. Let's do this. Just like that. So, die Kreischer sin futt. Ja, gute Frau, wie schaut denn aus? Tut da was? Finish it off! That wasn't the last of them. So, sie klopft da drinnen umeinander mit der Bratpfann. Ja, gute Frau, da schlagen mussten. Die Späße mit dem Zombie. War das schon alles? Nee, oder? Es dürfte noch jemand rumtreiben. Zombies on our right. Wie schaut denn aus, wie das? Das war er nicht. Da ist er trotzdem. Ja, da liegt er. That's not good. Finish it off! Area is secure. Ja, pass auf, mein Schwert hab ich geschrottet. Nimm's Brecheisen. Take it easy. Nice. So, missionentechnisch schaut beschissen aus. Vielleicht sollt ich. Wart mal, komm ich zur Basis. Ich tausch mal den Charakter. Der Markus is ein bissel müd. I'm almost home. We'll crack open a cold one for you. There you go. Don't say I never gave you nothing. Sweet. So, was treiben Sie da drinnen? Son of a bitch. Can't trust anybody to know their shit around here these days. I'm cool with that. We're gonna need more construction materials soon, or this place Sam Hoffman, mag ich nicht. Dann nehmen wir dann der Ed Jones. Here. Got this from a guy at Bravo Company. Cost me three crates of cigarettes and maybe the last porno mag on Earth. But I figured I owed you for saving our asses back there. Ja, is immer. That's... Thank you. Could have done without the mental image, but thank you. Hey, you stepped up for people you barely even knew. That means something. But officially, of course, you're all still lawbreakers and squatters, and you'll be arrested as soon as we've got a jail to build. Of course. Hey, anybody home at the courthouse? Ein Tischbein. Das lass ich da. Aber Munition brauchen wir. Hello? Hello? Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Was hockt dann? Hey, da is er. Neuer Morgen. Ein neuer Morgen im Zombieland. Ärger im Gerichtsgebäude. Hammer gleich. Der Eddie Jones is schon unterwegs. I'm headed out. Duly noted. Zombie auf der Bahn. Da drum gibt's Ärger. Da möcht ich mitmischen. So, mir treiben die da. Rette die Überlebenden. Oh, die werden überrennt. You get my back, I'll get yours. So, was is da los? Die Massenschlägerei. Break its fucking skull! Die Richterin und der Sheriff ist tot. Praktisch. Ja und? Das war's, oder wie? What's the good word? All squared away? Und das war schon wieder die ganze Mission, oder wie? Besonders lang sind nicht, gell? Muss zugeben. We might be able to hold off another attack, if we're lucky. We might want to set up a few more outposts. Außenposten, schon wieder. Wir haben doch vier Stück, oder? Die Feuerwehr, wart einmal. Richt ma da nei. Fire Department. So, den hammer beerdigt. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll see you soon. Oh, er mit de Schutzwesten. Aber gegen's Brecheisen ko Chance. So, da hinten kommt ein Koloss. Angedackelt. Trifft die gut. Da fahren wir lieber. Hat geworfen. Den Trottel. Aber meine Reifen sind flutt gegangen. Scheiße, schon. Begleitschutz is auch noch. Komm schon. I'm headed out. All right, best of luck. Weg das, hat die Finger wieder hergeratzt. Hey, just hang in there, okay? Break its fucking skull! So, wie schaut denn aus da erinnert? Ja, Kumpel, was suchst denn? Magst gerettet werden? Schaut nicht so aus. Don't let it get up! All right, you're safe. Let's go, let's go! I'm done here. Eskortier den Überlebenden. Um Gottes Willen. Wo gehen wir? Ja, schlog mit der Schaufel auf den Typen ei. Dude, help now, please! Scheiße. Dude, help now, please! Oh Gott, schön. Häng ich aa da drin. Seh ich nix mehr. So, brennt der Verbündete. Sehr gut. Dude, help now, please! Mein Gott, leer grad da. Got him! Ja, lieber Gott. Ja, Kumpel, da mal weg da. War der der Gemeinschaft? Kann das sein? Oder ist der neuer? Auf jeden Fall könnt ich ein neues Auto vertragen. Oder neue Reifen. There you go. Okay, that's all we needed. Found this while I was out. What you got? Oh, you know, some stuff. Ja, pass auf. Die Karre. Weg damit. Total im Arsch. Nimm die da. So, den Typen haben wir gerettet. So, wie schaut's denn aus? Seems like we've started to turn a corner. Fucking screamers. Ain't so tough without all the little zombie buddies around, am I right? Ja, pass auf, 11 sind wir immer noch. Ich glaub, der hat schon dazugehört. Top-Chef für die Küche. Ansonsten haben wir keine Experten, oder? Schaut nicht so aus. You've impressed a lot of people around here. So, you know, if you wanted So, was sagen denn die Missionen? on some of the better gear, So, gar nichts, schön. Nichts mehr los. Das heißt, wir richten uns, pass auf, in den Außenposten ein. Wenn möglich. Freunde, Autobahn. Da rum, ha? Das mach ich ganz gut. Pass auf, auf der Baustell. Geht do was? Do hätt ma auf jeden Fall Baumaterial. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Not now. Hey, du hier, noch jemand hier? Die hier, en Bauarbeiter. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Oh, Gottes Willen. Moment, Ladehemmung. Last clip. Ja gut, die Entfernung. Du geh weg von meiner Kiste. Die klaust ma du nick. Den überloss ich aa nick. Pass auf, Bommolis. Wouldn't be a bad idea to set up here. Really? Are you sure? Let's do this. Schnauze, richt ei. Im Grunde brauchst du nick. So, der hat die Schädeldecken verloren. Ganz zufällig. Hang on. I've got a transmission coming in, I think. We've gotten ourselves into a jam. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. I'm sending you the location now. Erlege einen tobsüchtigen Zombie. Scheiße. Schon wieder bei denen. I'm on the move. Roger that.